¿Buscas un lugar secreto en Jalisco para desconectarte del mundo? Te presentamos las Cascadas de Comala, Jalisco, un rincón escondido lleno de magia natural. Ubicadas cerca del municipio de Chiquilistlán, estas cascadas se encuentran al final de un camino de terracería. La aventura empieza desde el trayecto. Aquí encontrarás pozos naturales con agua limpia y fría, perfectas para nadar, relajarte y reconectar con la naturaleza, pues puedes acampar bajo un cielo lleno de estrellas, hacer senderismo o simplemente disfrutar del silencio. Lleva agua, comida, repelente, buen calzado y sobre todo respeta la naturaleza. Recuerda, aquí no hay señal pero sí mucha paz. Las cascadas de Comala son uno de los tesoros mejor guardados de Jalisco. Si te gusta la aventura, este es tu próximo destino. Dale like, comparte y síguenos para más rutas naturales como esta. Nos vemos en la siguiente aventura.